Makasar talaga siya. Sino? Ito. Ate Tini, kamukha mo to. Ito. Sira yan ah. Ang ganda naman yan. May nakano ko lang. Wala. Tignan mo kasi. Yung buhok din, di ba? Ipit mo rin minsan pataas. Tapos naglalagay mo, takulay niya yung buto. Tapos naglalagay ka ng dito. Ayan o, yung parang paganyan. Tingin mo. Ano ginawa ko sa'yo? Wala. Tingin mo. Bawal ka magpakita dito. Okay. Bata ka pa. Hindi ako minor. Ano ka? Minority. Ano na ako? 15. Pwede dyan 15. 18. Hi, Jason. Ay! Wait. Grabe ka sa. Akyat ka muna dito. Yung book ko wala. Oh. Ingay sa bahay, di ba? Yeah. Hi, Sabrito. What's up, love? Yes, guys. Oh my god. I don't like that. Super sign. Haba ng buhok ni Lucio. Bukas na lang yata ako mag-live. Guys, hello, CG. Thank you, guys. Hello, Arroyo. Hi, John Ring. Hi, Kingdom. Hi. Thank you, guys. Saan maban ako, baby? Bawal ang baby dito. I-baby na ako, guys. Huwag mo siya payakin. Pare ko si kuya mo eh. Anak mo yan. Oo. Charot. Gigigil din yan sa'yo. Wala pang anak, gag. Ay, nagdyan. Pamangkin ko yun, guys. Saan ba din nakikita yung mga nagdito? Ayoko na nga mag-live. Hala. Ayoko na. For my two surprises. Come on. Chad. Come on, Chad. Hi, Kenny. Come on, love. Hi, JC. Dwayne, thank you for follow. Come on, love. One kiss me for my surprise, guys. Come on. Come on, love. Hi, big man. Call me Reza. Let's go. Kenny. Try me now, Kenny. I will send you this, Kenny.
Boom boom. Hi. Come on, love. Hi, Beamer. Come on, guys. Kiss me, kid. Come on, big man. Hi, Pooh Bear. Come on. Come on, love. 100 for my surprise. Cherry. Big man yesterday. Let's go now. Come on, love. Hi, Dustin. Come on, love. Hi, Benny. Come on, love.